الله أكبر، الله أكبر. سمعت الجنيد يقول, санад бицулеб буго Жунайдидасан: إذا رأيت المريد, дуда мурид вихьидал, يحب السماع, макъназухъ гьенекки, فاعلم, дуда лъе, أن فيه بقية من البطالة, дуда лъе гьесулъ бездельниклъи нахъе хутӀун букӀин. Гьев вугила жинца я дуниял, я дин гьабуларев чи. Нилъ гӀадин хъарайга рахъун вугел, я хъварал тӀухьдул гурел, я кьулел машкитахъ многосерийный дарсал гурел, я щибго жо гуреб, хварамаха асул нахъе щибго жоги батулареб, мухъ руччабазулги батилеб асул, рагӀарал мухъ исламский тукабазулги батилеб асул, хун ватила ав факъир, цо чанго диск нашидазулги букӀинарищха нахъ ругел гъолги кваназе, цинги харичиз ккеларищ гъол тукабахъ. Гьелъ нилъеца гъоб ислам абураб жо дараналде сверизабизе рекъоларо, ислам абураб жо букӀине ккола ханасул таж гӀадинан бацӀцӀадго цӀунун, нилъеца халкъалда нилъер прозрачность рацӀцӀалъиги бихьизабун, гъол нилъеда нахъасан гаргадичӀого рукӀиз. Нилъеца гъозие гьабалги хенезарун хадур нуж гаргадугейин абун гъозул кӀалал нилъеца чӀезаруйли, ккечӀого гаргадулел гъол нилъеца ккун подал кьурама гъозул кӀалазда чӀулухъ лъица бадулеб? Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьемаха нилъее цинги кагӀан кутакав вугониги адвокатас пайда гьабулар. Щайин абунани, цо-цо хӀукмаби рукӀула адвокатасдаги кквезе кӀоларел. Гьединан кӀулеб букӀараб анани чанго чи жакъа туснахъалъувги вукӀинароан дова вега вахъун. Гьеб Рисалатул Къушайриялъул 202-абилеб страницаялда бугеб. Адвокатлъи лъикӀаб буго, амма адвокат вукӀизейин абун мунагьал гьари квешаб буго. Ва гьебги лъазе ккола нилъеда. Гъибат гьаби квешаб буго, амма дов гъибат гьабизе гӀадамал тӀамиги жеги квешаб буго. ТӀамуге дов гӀадамал дудасан гъибат гьабизе. Ще дуца къварагӀал гьечӀебщинал жал гьарулел? Мус гьабаллъун гӀадамал мунагьалде тӀамейилан киб хъван бугеб? Ва гьебги ще нилъеда лъалареб? Гьеб лъазе букьун гьечӀо. وقال أبو عثمان الحيريас абуна: السماع على ثلاثة أوجه. ГӀенекки бугила лъабго куцалда. فوجه منها للمريدين, муридзабазе бугеб, والمبتدئين, началаялда ругезеги, يستدعون بذلك الأحوال الشريفة, цо лъикӀаб хӀал жодоца тӀалаб гьабулеб, وتخشى عليهم في ذلك الفتنة والمروءة, ва гьезда хӀинкъи бугила гьезда тӀад гьелъулъ фитнаялдаги ва муруаталдаги, муруат хвезабиялдаги. Муруат хвезаби букӀинарищха, чӀухӀа-чӀухӀараб костюмалги речӀун, цинги кьер-кьераб куцал, цинги хацу модаги гьабун, вачӀулугу век-векун цеве, цинги гъура цереги рукӀулу къачӀа-къатӀарал ясал, цинги агь-угьилан гъол лъугьинарулугу, мавлид ахӀулев вукӀулу, гъойги йикӀулу хиял гьабулев, кӀиаврелъавалилъун ячиларуда ас дунилан. Авги вукӀулев вуго берккараб маха гъолде, машаллагь, кутакаласан баракат бугеб гӀаданиго щвеларудайин абун. Цинги, гьелъ абуна бакълъухъа СагӀду ХӀажиясул МухӀаммадица, къуддиса сирруяс, гӀуриса херав чиясда машгитала жанир руччаби рачӀиялъул какалазе цӀехедал, занавескалда нахъа ругониги, занавеска бихъунги цере ругесухъ эл балагьичӀо чӀуларила дир вас, цеве вугесулги нахъа йигалде къас ккечӀо чӀуларила, щиде дуе нахъа йиго абун. Цинги ила лъикӀлъиялъ квешлъиялде тӀуритӀел гьабунани, гьеб лъикӀлъиги тейилан гьечӀищила, гьеб жибго тейин абун. БитӀараб хӀукму буго. ТӀукӀалъ битӀараб кинабха букӀина. والثاني, кӀиабилеб, лиссадикъиназе бугеб буго, доб авалаб фитнаги муруаталдаги хӀинкъи бугеб буго, жакъа нилъер заманиялъ фитнаялдаги жиб ине бугеб, гьезего гьечӀеб муруатги киб букӀинеб. والثاني, кӀиабилебги, лиссадикъиназе жиб бугеб. Неца щиб абулеб, гьезего гьечӀеб, балагье букьарав муруат щиб жуйин абун, цинги нилъер гӀамалазухъги, нилъер яшавалъухъги, тӀабигӀаталъухъги балагье, цо лъикӀаб хӀалаласан живго гъолда вуцизеги вуцай жив вачӀулищ гъведандейин абун. والثاني, кӀиабилеб, лиссадикъиназе бугеб, يطلبون زيادة في أحوالهم, хӀалазулъ, ويستمعون من ذلك ما يوافق أوقاتهم, жал гӀенеккулел жодо хӀалалда данде рекъараб гӀужалъ, букӀа-букӀараб махалъ, цинги гӀенеккун гурила. Цо ретги жодор цо хӀал, къабз гьаб доб букӀун цо гьадина мах. والثالث, лъабабилебги, لأهل الاستقامة من العارفين فهؤلاء لا يختارون على الله تعالى, гьаз Аллагьасда тӀад щибго тӀаса бищуларо, فيما يرد على قلوبهم, жодор ракӀазде тӀаде бачӀулеб жуялъулъ, من الحركة والسكون, гьазе гьедаб гьаз къабул гьабуларила. Цинги Аллагьасда тӀад гьаз щибго жуги бищуларо. Макънал рукӀа, гьал рукӀа, гьеб гьезул иш гурила, Рисалатул Къушайрияталда хъвалеб. Амма жиб-жибалъул шурутӀалги ругеб нилъеца церехун рицаралъул, гъол шурутӀалги нилъер заманиялъ гьечӀел, гьечӀеблъи нилъеца нужеда бихьизеги гьабила, ЖамигӀул Усулил Авлияалдасан нилъеца цӀалиялдалъун, иншааллагьу тагӀала.